Hello friends, welcome to my YouTube channel. Ten tuna comment a nahin hasei pen chu koi a ham tile Mr. Beast ama channel hi income review dinga hin sei ven na, chu hin bol diu hin, hijeh chun abul a kona jona gei hin vet pen a, chi video hi tham interesting hi den na, hijeh chun abul a kona jona gei hin vet pe diuvin kahin tem uve. Okay, kipat masang kamin chu le Bonga hin kakipan, ka video abul a kona jona gei hin vet pe diuvin kipa thu kahin sei na. Okay, direct pan utin. Comment a nahin sei bang uva chu kahin bol le Mr. Beast na, ama video hi, ama channel hi hin bol diu hi na, tua hi. Chai screen a hi live a kahin bol le na. Okay, direct pan utin. Hoiya che diu ham tile i khat Social Blade na lut diu, tia Blade na lut na cha pi sung doh hin, cha ka pi banga hi. Mr. Beast kiti in a banner a chu subscribe for cooks chang lha lim um na. Cha masa pen a hi ipi vet diu ham tile upload video vet diu hi. Upload video 733 videos ahitan. Tia subscriber hi 127 million ahitan. View chu sei da tau te. Hoilai country, US country hin, entertainment hin, channel category hi. Eten le ita create ham tile February 20 a chun 10, 2012 a chu create ana. Okay. Direct pan utin tua hi monthly pi na hi estimate monthly earning ti 361.5K hin 5.8 million kiti na. Hi kasei banga chu atah ahipon. Then ama a hi chi channel keu se ahipon na, Mr. Beast 1, 2, 3, 4, 5 um ahi, tama tam ahi ama a hi. Hoiya che diu ham tile views a che diu hi na, views aning langa chu umin video views for the last 30 days a pa hi vet diu hi na. Cha hi 1446 billion kiti ahi na. Chi example a bona la po tin 1.4 le le lo te na, 1.4 billion. Chi i calculate diu hi. Calculator lo doh tin 1.4 billion. Chi a chu bol diu hi. Chan ama RPM hi alhom pen, alhom pen ama a 50 hi den na, alhom pen a RPM hi 50 hi din. 50 chu 50, 50, 100, 100 chu $1 tina hi na. 1000 views a chu 50 hi le, 2000 views a chu 100, 100 chu $1 tina hi na, 2000 views. Chu koi diu. Cha hi ama a chu ijat ham, ijat billion ham tile 114. 114 billion hi na. Chu iti la doh diu ham tile, masa pen a 1, tile 0, 0, 0, 0, 0, 0, 4, 7, 10 digit hi na. 10 digit hi. Ahin ma cha hi 14 hi ti ji uva chun 1 0 0, sorry. 14000000. Tua chu hung lhing tai na, dih chet na. Cha hi ijat views la doh, 2000 views bou la doh diu hi na. Divide by 2000. 2000 views la doh le eiho, i tham, i channel u views jong pha jou lou nalai hi na, chi hin, chi hi pha, i pha jou lou nalai. Ijat hung doh ham tile 7 lakh hung doh nalai na. 7 lakh. 7 lakh chu dollar hi tai na. 7 lakh dollar amu hi lha khat na. Lhom pen a kisam, alhom pen a. Ten chu into eiho langa hin kisa, ama langa vang chu chijat hi dollar hi na, 7 lakh dollar hi amu jeng hin US a hi. Ama eiho langa ga hisap ma le 81. Hile ijat hung doh am tile unit 10, 100, 1000, 10,000, lakh, 10 lakh, crore, 56 crore 70 lakh lang hi ahin pha na ama a. Chu alhom pen a hi. Tel cha ama ga het ding chu ama channel hi chikeu se ahi poi na, tamtah ama hi. Hi ja min, athil bol ho, a video ho, thil man tamtam bol hi na. Min avet nom in, min i khat in, tel cha kon aman sum i pai lou a le akimu poi ti banga chu apai jong tam, amu jong tam hi na. Amaho a hi tabang chu hin. Tham tile, ama a hi US keu se ave pon na, India sunga eiho kisan in i vet thei leu. Ga gel leu chun, nasa ahi. Tijat chu hin na income lhom poi ti hi. Kakipah in, bula kona jona kei nin vetpeh in kipa thu kahin sei, kakipah.